Joj, dragi moji, ajmo nastaviti tamo gdje smo stali, a gdje smo stali, fakat se ne sjećam, ali sad ćemo vidjeti. Da, ovo izgleda poznato, Creamy Canyon, off for the ride. Izgleda da smo u nekoj noćnoj mori dijabetičara. Opa! Joystick divlja, sam da znate. Pa divljam i ja. Ovog monstruma treba iskoristiti. Nekako. A niš da vam budem iskren, nije mi nešto ova igrica. Kao cool je i to, fakat divlja joystick. Dobro se pukao i vibracije, sve osjetiš, ali sve u svemu, možda imam previše godina za ovak neki kurac. Op, kao što vidite. Ali dobro, nije loša igrica. To smo tražili za ovo. Prejak sam ja za ovo, nije... Prejak sam ja za ovo. Ovo znam samo mlatiti, ovo će biti sklizavo, to već znamo. Čekaj, hodamo po keksima, to je već cool. Mislim da... Da, to je Zumrit. To ne bi smjeli ulaziti. Čuo, to mi je kompić. Aha, to je pisalo da ću umret tak skočim. Šta ću kad volim? Bežite. Lagano, gdje mi je kompić tamo? Oba. Beži, oba. Da. Drži go! Sad sam, imam ga. Kak ga nisam uspio? Dođi. Baš sad jevem ti čaču. A zaka je ova glasna muzika? Isuse Bože, muzika me ubija, razit ću neku psihičku bolest od ove muzike, glupa. Isuse Kriste, popizdit ću, zapalit ću stan. Isuse Bože. Hvala. Kurcu, Sluš, neka dječja igrica, tu pizdi, moram psovat, moram ići na ispovijed sad poslije. Ali ova muzika će mi fakat u grob otjerat, puniti s Isusom. Ovog se ne vre baš tak lako zaklat, ubit. Ali meni dođe da se ja sam ubim i zapoljem zato kaj je ova muzika, znači punentu se. Aha, moramo doći s leđa. Tako je, nice. Mislim, jedino što ima dobro je taj osjećaj kod joysticka, ali to je prilike to. To je otprilike to. Bližemo se, ok, nice. Ko Super Mario, ali malo bolje. Osjetiš svaki milimetar ovog baš fora. Ali sve u svemu, ako nemate 3,5 godine, vjerojatno vam neće biti predobro. Jer ekipa baš zna trkat na ovu igricu, ne znam zake. Kujiš sad kak da te dohvatim. Dođi mi. Odlično. Španer sam, mrtvi sam španer, da ti kažem odmah. Isuse Bože, ubit će me ovo džubre.
Ubit će me ovo đubre, znači nije mi dobro. Kako ću sad? Aha, tako ću se popet gore. Sam kao ovo klizi. Ajde! Odlično. Odlično. Ok, predobro je. Na joysticku je predobro, stvarno odlično. Toliko dobro da će mi crknut baterija kroz 13 minuta. Jer stalno nešto divlja, osjetiš neke dijelove kaj nikad nisi osjetio u svom životu. Pa hoću. Moram razvaliti ovo sa svinjom. Au. Ne. To je već priča. Pa si glavušu. Da, joystick baš divlja. Fakat se bojim da će mi crknuti. Kompa. Možeš ih bacat, možeš ih radite go već. Oba! Cap! Jebeno. Ček, ja sam sam dvojicu spasio. To mi izgleda malo sumnjivo, bre da ih ima pun kurac više. Čuj, fulo sam džubreta. Nevjerojatno. $14,300 imam. Čekaj, koliko sam ih fulo? 1, 2, 3, 4, 5. Nevjerojatno. Vratit se neću, ali evo me doma. Kao magistar građevine dolazim na Construction Derby. Da vidimo, sve u vinklu. Ovo će držat statika. Jel dobro to? Oba! Da bar mogu letit malo. A brenda neću. Fakat letim. Aha, glup sam kurac. Ja bi ovo restartao najrađe jer sam glup ko 16 ovnih stvari, ali mislim da ništa. Ja da čekam kad će sve igrice biti ovako. Opa. Dobar dan, poštovanje, falje nisu, ko ste vi? Mislim da mi je ovo neprijatelj, jer tak izgleda. Ili sam hoću, ne znam, droge neke. Ok, easy opponents. Ovaj tu već leti, to mrzim. Mrzim bube koje lete i mrzim ove divljake koje lete. Di su mi kompići kao? Jesam fullo kog opet? Jesam kog ostavio? Ko je ono tam gore? Tu nema nikog. Kon ti vrištiš, čobane? Na poslu si ono. Koji sam šupak, ja. Oba! Evo ga! Sa našeg prvog bara, drugog. Jednog sam već fullo. Jej ga. Hoćemo se vratiti po njega? Naravno da nećemo. Nemam ja toliko vremena. Opa. A kaj će s ovim? Kaj? Cool. Idem. Ja ne znam će meni ovak na poslu izgledat. Ću ovak skakat, brijat. Brina neću. Ko zna. Možda se iznenadim. Mrzim ovu muziku, znači razvit ću bolest, kunem se. Popizdit ću. Doću u školu sa pištoljem. Nije mi dobro, fakat. Prebacit će me ova muzika. I ne može se smanjiti ono, koji ste vi psihopati da ne date da se ta muzika smanji. Muzika je ne da iritirajuća, prije da čubit nekog. Imam čuku sad. Kaj mi on može? Aha, znači imam psa koji ima motor kućica. Jel? Samo her batanje. Dođi, čobane.
Tako je, tako je. Tako je. Mislim, nisam igrao pun kurac igricu u svom životu, tako da mi je ovo isto doživlje, iako je igrica realno smeće. Opa, košarkaška lopta, da. Fanatik sam, mrtvi. Zabavam se, ne znam nije dobra. Da mogu skočit na ovo. Cijela fora, da ovo. Ako skočim tu i odrazim se. Aha. Mislim da bi morao tu skočiti gore. Samo malo. Opa, kaj se sad napravio? Ok, polomio sam zid po pola, ali čekaj. Tu nešto drugo kaj me zanima. Opa, koji sam španer jebote lede. Tako je. Jel ima i dalje? A ne, nema. Jesam spreman na ovaj potez. A ne, ti si. Znači, igrica je smjurija. A, evo nam kompanjona. Jeboti pas mater. Čini se da ćeš ostat gore. Sorry, buraz, ali ja ovo ne radim opet. Opa! Sam zabio koš? Ajde da ga bar tu zabijem kad ne vrem nigdje drugdje. Ejde, znaš ti. Da, ovo sam ja stol zid potrgo, tako da valjda moramo tu ići. Onaj kompić nek uživa. Kaj si ti, friend? Bolesno zvono, ima sidovi. To. Kaj je ovo? Kako mrzim ovu muziku, Isuse, Bože, ubit ću se! Ok, znaš sam te, ali boli me, znaš kaj. Opa! Lošar i ono, oba dvojica gubite mi se s očiju. To je već priča. Evo je već malo opasan neki. Lol. I odrađen. Šmokljan, ono, obično. Opa! Cool. Predobro, ono, boli me, naš kaj. Isuse Bože, ne li. Kaj ovo, nekom fetiš, ne kužim kaj se tu zbiva. Daj, maknite se, ono, pobiću vas sve. Mrzim ptice, znači. Gdje smo stali? O, strujica! Zaboravio sam na to da nas ubija. O jebote čača. Ajde, promišljeno ovaj puta. Promišljeno u smrt. Mrzim ovu muziku, ono, pustit ću se prenaći sanjati, ono, ćemo biti dobro. A, njega moram tak spaliti. A ovaj će me gurnut u smrt isto, jebote! Daj da ovog spalim majstora. A ovog mogu sad na penali. Tako je, odrađeni.
Bežite. Oj se, bože, osjećam se kao da imam 7 godina. Mislim, fora i sve, lijepa igrica. Ali ono, kaj, idem naprijed i skačem bog te ekipe po glavi. Nije neka fora baš prevelika. Alaj, to sam govorio, nisam igrao igrice pun kurac, tak da mi ovo doživljaj. Stao sam igrat Revelations, ono, Assassin's Creed. Kak sam ja tu došao sad? Nek mi neko objasni, please. Au, kurac. Tu sam ja došao. Kaj treba napraviti? Opa, tu smo. Tu sam i kaj onda? Kihnut ono, istina, ajde. Aha. Cool. Tamo naprijed ili... Ajmo tu. Jeben ti... Aha, moram spršavati ovog klošara. Sam ti šopet u drugom smjeru. Jesi. A bože moj. Novi save. Isuse, ajde malo... Odmora od ovih muzike. A King Kong dolazi po mene. Ovo je najbolji dio napokon igrice. Osjećam se kao da neću umrit. Isuse bože. To je već priča. Može. Kraj levela. Našao sam dvojicu. Našao sam bar nekoga i to mi je okej. Evo, đubro se može umaknuti. Ne ovaj puta. Da. Ne mogu sad ići dalje, no, ali evo. Ili? Čekaj, mora naći 20 ovih klošara. Isuse bože. Koliko sam ih tu našao? Tu sam ih našao sve, pazi mene. Tu mi fale dvojica. Tu sam sam dvoje našao. Tu sam isto samo dvoje našao. Čini se da moramo se vratiti tu da nađemo pokoj klošara još da možemo tići na zadnji level, jer igricu moramo preći. Ajmo sad svi načulite oči, uši i vičite kad vidite nekog. Moram sad sve pregledati. Tu nije, a? Ili? To nije to. Ima li koga? Možda tu moram skočiti možda s ovog. Možda tu. Ne, samo medidi. Ili? I se ne interesira me ovo, ali ajmo pozirat malo. Kaj ima? Će me sad neko ono gađat sa sladoledom. Ne mogu mi izaći. Ali volio bi. Aj, pustite me u kurac. Tu isto nema nikog. Sjećam se ko HGS služba. Gle ovo gdje je. Gle ti lika, gdje je on. Gle ti lika, gdje je on. Znači treba nam još 4. Okej. Našli smo prvog. Tu mogu još nešto izvući. A mislim ne živo tijelo, naravno. Ovo sam već našao. Aha, ovo tu mogu izvući. Tebe moram opet.
Jel ima kog oko mene? Jesmo kog zaboravili? Nismo, ovo je fakat početak. Iako ono, fali mi drugi, možda je tam negdje, skriven. U snjegulji, moguće da je to. Moramo čistiti se, sjećam se ko ratrak. Ima ovaj ralica, grtalica, jel? On ti ja pričam. Jesam kog zaboravio? Vičite. Neko gore možda? Kako se dođe na one ljestve Isusove? Isusove ljestve, mogu tam nekak doći? Mislim da ovo krivi put. Ne vrš. Ma mora biti tu negdje. Mora biti džubar. Tu negdje. Aha, ništa od toga. Ok, ovo mi isto ne koristi uopće ničemu. Jebeno. Opet igram iz početka, nešto mi se ne da. Ali... A di je taj još jedan... Znači kad ga nađem ubit ću ga. Neću ga ni... Ubit ću ga, kujem ti se. Eno tam jedan gore. Tam je lik gore, jedan šmokljančić. Prvo moram ovu stoku ubiti. Na klizaljkama sam i tučem ekipu, to mi baš ima smisla. Opa, to je priča, di si, mili moj. Jel to drugi? Friend, to je predzadnji, koji kurac. Kako sam mi se uspio toliko ne spasit? Pa di ste svi, jebo vas ja. Prije ne idu kronološkim redom, tako da ne znam uopće kaj bi rekao. Fora, i ovo je kraj levela. Ne kraj levela, nego kraj mog života. Prokletoga. Ne, ja ću sad ovo sam sve proći. I nisam nikog spasio još. To je kraj levela. Dobro, našao sam dvojicu par. Trebam još dvojica, a tam isto na ovom zadnjem levelu nisam apsolutno nikog našao. Tako da ajmo broj toliko pobjedu, iako ne bi trebao. Ali dobro. Opet sam fulao. Trebam si ruke odrezat, ono, kak sam jebeno nesposoban. Baš sam nesposoban. Jel mogu? Ne mogu još. Moram doći. Tu sam dvojicu propustio. A tu, is ove najgluplji level, ono... Isuse. To, upravljam. Prošli put nisam jer sam debil. Nisam uopće skužio. Aj vičite mi sada ako vidite neko. Kao neki drugi svijet skroz. Fora. Aj lijepo izgleda. To ću, priznam to priznam. Šta je ovo?
sad će me pratiti, niče me koristiti. Ne hvala, ono, ne želim. A di ste? Ti beži. Aha, pomaži mi, ubija ekipu za mene. Baš i ne ide, ali dobro. Ovog debila sam probao skinut, mislio sam da je samo lik u igrici, da mu ne mreš niš. Preglupao. Ok, on mi valjda pomaže da nađem te klošare. Ajde ćemo glava pištiti. Možda to imam na početku svakog levela, ako pogodi taj poštanski sandučić ili nešto. Tam nema nikog. Ajde će mi javiti ova ptica. Pticulja. Ja se nadam bar. Da, ja sam ono klošara tamo stavio gore. Jer sam mislio da mi ne treba. Eto mi sad. Sad ću dobiti Kenzo. To ću Kenzo. Liži si mamu. Sam je gubio sve više. A znam sve, ono, neki mi tu praviti se pametan. Možda bi trebao, čekaj. Isuse Bože, ne mogu se popet na prvu. Isuse Kriste, ne mogu se popet na prvu. Isprve. Odlično. Odlično, nismo pali još. Isus ti joj. Ispričavam se svima. Tako sam mislio. Ja mogu držati beskonačno. Ja sam mislio da imam sam neki ono ko nitro. Dobro. Jevo te čače ko te popet tu gore da tamo moram tražiti. Još troje. A mislim da imam dosta za one level, a brina ga moram završiti sad sve. Mogu ući koš. Mogu probat poginuti. Trebam razvaliti zid, da. Sve sam ih dosad skupio. To je underwhelming igrica, ne vjerujem ti opisati. Pogotovo jer igram ovo sad već drugi put za redom. Hoš mi javit kaj ti džubre. Lava. Opet to je monstrum. Tako je, mazanje. Aha, pazi ti prič. Ja sam tu pobjegao odmah. Ja sam tam pobjegao odmah ljevo. A evo klošara, vidi ga gore. Moram pišat po njemu izgleda.
Kaj se zbiva tu, Isusa ti Boga? Trebam pomoć da siđe. Aj siđi, Bog te mazo. Sad trebam popet gore. Aha, znači ja se trebam, sam sebi se trebam. Ja sam već mislio da trebamo pišut po njemu, da on padne. Ajde, penji se. Tako je! Idemo! Love struck lyricist, a cool pooch with the power of self-belief. Katastrofa. Mrzim ovu igricu. Ali dobra je, obožavam ovu igricu. Možda sam bipolaran. Vjerujem da jesam. Ni tu nisam bio. Ili? Tu nisam bio. Evo te, pederu. Evo još jednom. Biće i sa kusurom. Ništa mislim završiti ovo. Ajmo završiti samo level. Mazanje. Mazanje. Ne! Isuse, kak sam se izvukao iz ovog, nikako, tiš sam u smrt. Ali ova muzika će meni tjerat u smrt, puniti se. Leo, jevate. Aha, stiže ovo džubre. I gotov level, hvala Isusu Bogu više, fakat ne mogu. Koje smeće od igrice, ja sam ovo kupio, Mislim super je, ali nije super. Super bilo da imam 7 godina, ali da sam neki glupi Amerikanac i prijem na ovakve pizdarije. Čuj bahatu igricu, ono ne da mi da pokupim to opet. I? Koliko ih imamo? 22? Tako je. Smash luck. Čekaj, moram prodat duše. Moram prodat 20 duša. Da uspijem doći na ovo. Dive in, ali sljedeći puta. Hvala vam na gledanju, znam da me niko nije gledao, pričam sam s ovom, tako da outro raditi nema smisla, pošaru, neće se što.